É un situason ki no ten na ilha de São Vicente. Pois ninguém ka te falar, ninguém ka te da explicação, bo ka ta oiá ninguém da Câmara Municipal, bo ka ta oiá o próprio pessoas do governo, tendo em conta que nós sabê que esse, esse candal de esgoto já te, que ti te pode aguentar tudo esse suporte de, da água, água ali na, de esgoto ali na São Vicente. Nós tem várias zonas na caminho de Cola São João, zonas de, de mesmo no centro de cidade e várias zonas de Carpim. Tudo este lugar está cheio de água de esgoto, e tendo em conta que ninguém quer te dar cara, sociedade depois de falar na, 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 na saúde, governantes falar na saúde, mas eles que te dar cara para eliminar estes fatores que têm acontecer na ilha de São Vicente, mas depois este também, este também aparecer na televisão, essas caras, essas caras estanhadas e cara de mentira para bem contar povo que, que variantes mentira. Daqui fala César Gomes, de Cabo Verde No Stress, diretamente de São Vicente, Cabo Verde.